Wel, dwi yma efo yr arolygydd Gethin Jones o Heddlu'r Gogledd i siarad am raglen sydd wedi cael ei chefnogi ers tro erbyn hyn gan Heddlu'r Gogledd i helpu pobl efo dementia a'i teuluoedd nhw. This is a programme that I'm going to be speaking with Inspector Gethin Jones about to help people with dementia and their families. A Gethin, yr Herbert Protocol ydi enw yr rhaglen. Mae be ydi'r Herbert Protocol? Y Protocol Herbert wedi cael ei enwi ar ôl Mr Herbert oedd yn diodda efo dementia yn Lloegr, a oedd o'n mynd ar goll ar ei tamal ac maen nhw wedi sefydlu y Protocol Herbert ar ei ôl o mewn ffordd i gofio amdano fo. Mae o yn wbath i helpu cadw pobl yn saff, pobl sydd efo dementia, pobl sydd yn debygol o fynd ar goll, pobl sy'n fregus yn y gymuned mewn ffordd. A mae'r protocol yn rhywbeth reit syml ond effeithiol ofnadwy sydd yn mynd i helpu pobl aros yn saff. A be ydy, mae yna ffurflen, da chi'n gofyn i bobl, teuluoedd pobl â dementia i llenwi mewn. Os ydyn nhw'n mynd ar goll wedyn, maen nhw'n gallu pasio yr ddogfen yma wedi llenwi ymlaen i'r heddlu. Pa fath o wybodaeth da chi'n gofyn amdano ar y ffurflen? Ie, mae hynna'n berffaith wir. Mae ddogfen reit syml a mae'n cynnwys lot o fanylion amdan i enw, cyfeiriad, sut maen nhw'n edrych, a mae yna lot o wybodaeth hefyd ynglŷn â'i gorffennol nhw, lle ddyn nhw yn gweithio, lle nathon nhw brodi, lle ddyn nhw'n byw. Mae edrych dros pobl sy'n ar goll o blaen di deitha ni bod pobl yn tueddu fynd yn ôl i'r gorffennol mewn ffordd. Rhywun efo dementia yn enwedig, ella bod i cof diweddar nhw yn reit drwg, ond eto rhywun mynd yn ôl blynyddoedd yn dda iawn, a maen nhw'n tueddu fynd yn ôl wedyn i llefydd sydd wedi bod yn agos at eu calon nhw yn y gorffennol. Felly mae'r ddogfen ei hun yn reit syml i lenwi, fel ydych chi'n dweud, mae'r teulu yn cadw copi wedyn, a wedyn mae'r ffurflen yn cael ei reid i'r heddlu wedyn os di'r person bregus yna'n dar goll. Mae'r wybodaeth yna mewn un lle ac yn gallu cael ei roi i chi pan fel arall efo pobl yn poeni am yr person sy'n mynd ar goll dan straen bryd hynny, bosib sy'n fwy anodd hel wybodaeth at ei gilydd. Fysa, fel fedwch chi ddychmygu, mae teuluoedd a ffrindiau pan maen nhw'n reportio beth fel i'r heddlu bod yna rhywun yn agos iddyn nhw wedi mynd ar goll. Weithiau, da ni'n methu rei manylion, os da ni wedi dogfennu fo'i gyd ar hwn yn y lle cyntaf, mae bob dim yn barod i fynd. A mae o reid y start of a 10, fel da ni ddeud wedyn i'r heddlu, lle i chwilio amdano nhw, lle i reid yn adnoddau ni mewn ffordd i ni siw bod ni'n ffindio nhw gyn gyntaf a phosib. Reit, lle mae pobl yn cael gafal ar hwn, dyn nhw'n gallu mynd ar-lein o felly? Yndi, mae yna gopi a mwy o wybodaeth ar gael trwy wefran Heddlu'r Gogledd Cymru. Fe wnaeth rhywun mynd hefyd i sbio dan yr Alzheimer's Society, mae yna lot o fanylion amdano fo fanna. Mae yna gopi o'r ffôn gyda fi fama rwan, fel yn dweud, mae'n syml iawn, a swn i'n annog rhyw deulu neu rhyw ffrindiau rili sydd efo person o fewn y teulu yn y sefyllfa yma i lenwi yna hein i fewn, gadael yr heddlu wybod bod mae'r broses yn syml ofnadwy, a mi fedrith o helpu darganfod i person ar goll yn gynt cyn gyntaf a phosib, really. Gret, diolch yn fawr iawn. So, na ni rannu manylion yr links efallai i'r wefan. We'll put the link to the website so you can download the Herbert Protocol forms on this Facebook page. Yeah, so if you are caring for somebody living with dementia, this is a little something that could prove very, very useful. Diolch yn fawr iawn, Gethin, am ddod i mewn am y sgwrs. Felly, dyna chi, dwi wedi dysgu rhywbeth newydd a gobeithio bod o rhywbeth helpu chi fyd.